ADC chairman block ni joto samung hamya khogwi khlainai joto ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kaisa choba kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Block ni joto samung hamya khogwi department ni BAC chairman khogwi khlainai bono ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Bono ma mwthangnai. Ma mwthangnai, ma mwthangnai. Choba cholinai. Cholinai, cholinai. Block ni joto facility samung hamya khogwi yagwi yahuri ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Block ni joto samung hamya BAC chairman khogwi samung khlainai bono ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Kaisa choba cholinai. Cholinai, cholinai. Cholikha. Block ni joto facility samung hung phaguna BAC chairman khogwi samung khlainai bondo ma khainai. Kaisa choba kotor cholinai. BAC chairman husiar. BAC chairman husiar. Block chairman block ni joto samung phagwi khogwi khlainai bondo ma khainai. Joto block ni facility samung phagwi dress committee yago yapri ma rwnai. Kaisa choba cholinai. Block ni joto facility samung khamano abo BAC chairman ma mwthangnai. BAC chairman husiar. Tamoni bagwi tini rally khlaijakha? Tini rally khlaimani oro chini Takarjala Zonal Assembly Constituency ni bisingo oro atta ADC village bai khajak Takarjala zone, boni kaisa meeting wngkha, hall conference, Takarjala community hall o. Boni yagulo chwng lamao chwng himlaikha. Aro jotono sio je chini Tipra Mothani main wngkha Greater Tipraland statehood. Obo to chini number one prime demand o tongo. Boni yagulo village committee ni election tal porjonto state government conduct khlaiya. Aboni mul intention wngkha chini pahari borokno ADC area ni joto luku rokno deprive khlainani abo rajya sorkarni chaitikmung belai kha sitra abo chwng nugo. Abono swkang municipality election tai bini nagar panchayat election rok khlaikha. Ekta ojuhat phunukgo je corona virus ni karone chini ADC amchaino election orthat village committee election conduct khlai. Norok jotono saimano je hayungni borok bo sio je Bharatborsho bibhinno state kotor kotor bo election wngkha, Punjab, Uttarakhand ebong nini Manipur, chini North East ni bisingo bo recently general election assembly ni wngkha. Ar boni yagulo by election no bo wngkha bibhinno state o Lok Sabha tai nini assembly election. Bini sini oro rangni flow phainani hwnkhe election ni system twi phaina nango. Abono block khlai tongnani bagwi rajya sarkar jara tabuk slogan rwi tongo, "Sabka saath, sabka vikas" ba double engine hinwi kok sanai rok. Abo totally je Tiprasa rokno rang puisa o swklwgwi tongnani, develop o swklwgwi tongnani, obono no chwng sai mano. Boni bagwi mono immediately election conduct khlainani bagwi nai chini bubagra chaitumungo chwng tabuk rajyo bepino chini borok rok chwng Tipra Mothani banner o tongwi nai chwng chirikhogwi tongo. Aboni bagwi chwng khorang tisai tongo chini Takarjala ni chini warriors rok, Tipra Mothani warriors rok. Boni bagwi chwng joto din porjonto chini Greater Tipraland statehood maya sak chini boroni kunu solution kwrwi. All round development hindi, chini existence ni beparo hindi, mo statehood maya sak Tiprasa rokni future ni angko chini borok bachi tongnani langma kwrwi. Boni bagwi no chwng o je village committee election conduct khlaiya, hai khe bo tei kaisa khlainai, aptwi thwngjakmang thwngjakmang 17 years already cross wng thangkha, pass wng thangkha. Oboni bagwi chini ultimate solution wngkha chini borokno bachi tongnani hwnkha hwnkhe, tai bui bai interfere khlaijakyawi tongnani hwnkha hwnkhe, mo statehood nangnai no nangnai, orthat Greater Tipraland nangnai. Boni bagwi o thansa ni mari o bubagra kobogwi tongo, entire chini Tiprasa indigenous population borokno je bwskangni je choba, one last fight 2023rd je assembly election o chwng strongly unitedly chwng fight ma khlainai, oro chwng good governance rwnani bagwi nai, plus chini je statehood khainani bagwi nai, aboni bagwi chini borok rok jotono ore pore wngyawi nai thansa ni mari o, jemon last ADC election o je thansa khlai thangma bai no ADC o chwng power o phai mano. At the same time bwskangni state government or central government jodi naikha wngkha assembly election 2022 phano khlaithung, 2023 o phano khlaithung. O election o chwng ekdom strongly unitedly chwng fight ma khlainai. Chini borok dophani, chini Tiprasa dophano chwng o hayungo kwthang tonani bagwi nai. O fight o chwng jotono chini Bubagrani chobani kobongmungo, thansani kobongmungo khorang kwtwino chwng jotono respond rwui nai, joto party yakarwi nai. Jara tabuk BJP khainai rok phano wngthung, jara tabuk CPM khainai rok phano wngthung, jara Congress phano khainai wngthung, IPFT phano khainai wngthung, jotono Bubagra kobongwi tongo, one last fight, one family ni wngwi nai chini chobao phainani bagwi kobokjak, oro chwng jotono Bubagra nungwino chwng kobogwi tongo, joto lukurokno hambai. Media takhukno, tamo hwnba chwng tini oro Tipra Motha, TWF, YTF ni luajijak kaisa panda paisiphaikha chwng, tabuk rally khlai phaijak. Chwng oro community hall Takarjala o chwng puila kokchap panda khlaikha. Hwnkhe fulfill no wngkha oro. Aboni pore hwnkhe chwng rally khlaikha, rally khlai chwng tabuk bazar sokha, o chwng kisa kok salainai. Hwnkhe oro manjak phaikha chini ex MLA Rajeshwar Debbarma, chini senior leader Khatung Debbarma, chini TWF ni president, tei secretary rok oro joto pal manjak phaikha. Chwng tini oro rally tei chwng khlaimani karon hwnkhe abono chini ex MLA sai thangkha, chini village committee ta phano khlaiya. Chini development ni bagwi belai kheno chaya wngwi tongo, borokni ekta plan tongo. BJP IPFT sorkar ni. Borok khlai khe abo chennai abo bo borok sai mano. Tai development ni chini Motha Tiprasa rok kunu khlai maya abo borok proof khaina nai. Kintu sara Tripura ni Tiprasa rok sai mano je borokni plan tamo. Borok rok aswk siya kwrwi kha. Borok chini borok rok tabuk sikha hai khe. Chwngno 70 bosor romwi chwngno tamo khlai tongkha. Abo tabukni sikla rok, tabukni sikli rok, jotono tabuk sai mano. Hwnkhe o karon no chini chwng tini rally bo khlaikha, chwng nai naikha hwnkhe ADC area thangkha hwnkhe twi ni bo aswkno problem. Twi ma nwngya, hachwk amchaio tongnai rok chini borok rok, norok media rok sai mano, norok bo o jaga rogo thangwi, nokni media rok bo thangwi o jaga chubachu rio. Amo khe belai khe hambai ma rwo, tabuk chwng sai mankha chini hachwk amchaio tamo wngwi tong. Hwnkhe chini Bubagrani netritwe tabuk chwng twi rok jagai jagai ma nwngya jaga rogo thang tongo. Amo bagwi Bubagrano hambai risani ri kulmaya. Chini sikla rok bebak dagimani twi no amo khlaiwi tongo. Hwnkhe nai naikha hwnkhe abono karwi bo chini lama chwng je jaga chini ADC area o thangkha hwnkhe belai khe lama bo chaya wng thango. Amo bagwi chini borok rok hospitalize, mane rugi wng thangkhe hospital thangnani kono scope kwrwi. Emon jagao chwng waying bai balai rok twi phaima nango. Hwnkhe omo hai khlai chini belai beseba chwng aswk khe chwng deprive khlaijak tongkha. Chwng Jompui area o thang naikha hwnkhe tabuk oro kisisa wngkha. Jompui ni o kuno somoyo tabuk block ni ongkhorkha hwnkhe no kuno somoi je kuno ekta akosmik mrityu wng mano, thwi mano. O jaga o sogwi tongkha. Abo ekta wngo sub divisional hinwi yang le sai tongkha, kintu o lama nearest block o jaga se obo hai obostha wng tongo hwnkhe abo sanani muitu kwrwi. Karon Jompui hai jaga o school, college, school rogo thana hwnkhe bo chwrai khwnai o jaga thango. Bazar hwnkhe Jompui sobse kotor hinjago. O jaga hachwk amchaini bo phaio, nini kila tila theke arombo khlaiwi bebak jagani borok o bazar o phaio. Othocho o lamani obostha kisa phano hamya. Durghotona je kono somoi wng mano. Hwnkhe emon jaga o tabuk se o state ni under o kwbangma tongo. Bazar amchai rok o naidi, chini public rok bazar huzar phaikha hwnkhe swtwina khinani jaga porjonto omo hai kwrwi. Omo hai obostha behal wng tongo. Abo rajyo sorkar sitwtwi siya wng tongo, nwktwtwi nukya wng tongo. Tiprasa jaga hwnkhe je kono jaga o omo hai wng tongo. Amoni bagwino chwng Tipra Motha rok omono twino chwng rally rok tei rajyo sorkarno chwng abono janani tongo. A tamo request khaio je double engine hin tongnai rok abono dakti naikhe no chanai. Karon Bubagrano simi hamya sawi Tiprasa rokno down khainani abo bai bongni kam, bongni tai sakao kwsanai abo hai monobhab jodi twi tongkha hwnkhe, omo hai obostha khlaikha hwnkhe, pahar amchai hachwk amchai tai thangnani bongni scope kwrwikha. Abono proman. je chini Tiprasarok behal obostha tongo. Abono nwng media ni bisingo o kokno tini sana muchungo, nongni bising tini o kokrokno sara Tripura o pisarwi rwthung. O kok saino ang mwthak kha, hambai.